sko, borg er svo miklu, miklu meira en hús og götur. Og borg er ekki síst sá skáldskapur sem að hefur sprottið upp úr jarðvegi borgarinnar. Þannig að fyrir mér er Reykjavík, bókmenntir. Að þegar ég hugsa Reykjavík og þegar ég ferðast Reykjavík, að þá ég raun og veru alltaf staddur í einhverju bókmenntalandslagi. Þá það ljóð eða saga eða atvik sem að kemur upp í hugann, oft úr bara bókmenntunum. Það sem í raun og veru svo sérkennilegt Ísland, að það þessi möguleiki á byrjun. Verða þess að ég held að Ísland skeri sig úr öðrum Evrópuþjóðum að þessu leiti, að það hægt að benda á upphaf landnáms, upphaf þjóðarinnar. Aðra þjóðir að þær búa við svo miklu, miklu lengri sögu, þær hverfa einhvers staðar í forsögu, í móðu forsögunar. En Íslendingar, að þeir eru sérstakir að þessu leiti, að þeir koma hingað að ónumdu landi. Hér sest landnámsmaðurinn af. Hann hefur úr öllu landin að velja og hann velur þennan stað. En það svo merkilegt með það að síðan eiginlega ekki söguna meir, að það eins og hún færist úr fókus. Og til dæmis að taka Íslendingasögurnar, þessar 40 Íslendingasögur, að enginn þeirra hefur Reykjavík að sögusviði eða minnist á Reykjavík. En Reykjavík, hún kemur bara ekki við sögu í að segja má hvað 900 ár. Þá gerist það hér á þessum stað að landfógetinn, íslenski, í félagi við nokkra íslenska athafnamenn og síðast en ekki síst Dana konung. Hann ákveður að reisa hér iðnaðarþorp sem var ætlað til þess að búa hér til einhvers konar efnagast líf. Og það er ekki annað en það á einu sumri að þá rís hérna götumynd, svona bara eins og leikmynd í bíómynd, húsaröð, sittkvorum megin við þessa götu hér, Aðalstræti. Síðan, ef við tökum stökk fram til aldamótan 1900, að þá hefur Reykjavík raun og verið ekki bætt miklu við sig. Og það er svo merkilegt að þarna aldamótin, að þá búa öll helstu skáld landsins, þau búa í Reykjavík. Það eru 10 skáld og sum þjóðskáld sem búa hér á þessum stað, en ekkert þeirra gerir Reykjavík að yrkisefni. Og það er eiginlega ekki fyrr en á þriðja áratugnum sem að hér koma fram skáld og rithöfundar sem að gera í raun og veru borgina að yrkisefni. Og þá hefur það gerst að hér í byrjun aldarinnar, 1906, þá kemur hérna fyrsti togarinn til landsins og gerir einmitt út frá Reykjavík. Og með togarútgerðinni að þá byrjar hér fjármagnsflæði og atvinnulíf og svona dýnamík sem að þenur þessa borg út. Það er svolítið skemmtileg setning sem Halldór Laxness kemur með þarna 1925. Þá segir hann að Reykjavík hafi allt sem að stórborg hentar, ekki bara háskóla og kvikmyndahús, heldur líka fútbol og homosexualisma. Og þá var náttúrulega allt komið sem að príða má einn bæ. Nú síðan er auðvelt að rekja þessa sögu áfram að þessi skáld og þessi rithöfundar, það vill svo til að þeir hafa aðsetur hér í þessu rauða húsi sem að ennþá stendur og heitir Unuhús.
að hér má segja að það hefur verið eins konar salong svona næstu því að París er fyrirmynd að í aldarfjórðung frá 1924 til 1947 þá býr hér merkilegu maður erlendur í Unuhúsi sem að vann bara borgarlega vinnu hann var skrifstofustjóri lögreglustjóra embættisins en hann var svona breiður víður var svona skiptiborð og hvetjandi vekjandi að honum drógust listamenn skáld rithöfundar og raun og veru alls konar fólk og hér má segja að hafi staðið í aldarfjórðung gestaboð á hverju einasta kvöldi síðan taka við önnur skáld og það eru skáld sem eru fætt í Reykjavík skáld eins og til dæmis Dagur Sigurðarson Ingibjörg Haraldsdóttir hún yrkir til dæmis í ljóði sem heitir Ég er ekki barn náttúrunnar Asfaltið er iljum mínum kærast auðar, regnvotar götur bakgrunnur, drauma og martraða minna fjöllin fjarlæg umgerð dregin fínum dráttum á mörkum himins og jarðar þannig að þarna er borgin orðin þeirra náttúrulega umhverfi en líka svolítið meira vegna þess að nú er Reykjavík komin inn í pólitíkina miklu meira það sem að gerist eftir heimstyrjöldina síðari það er þessi herseta bandaríkjamanna á Íslandi sem að klífur þjóðina í raun og veru í tvennt og Reykjavík verður ósjálfrátt svona tákn fyrir þessi pólitísku átök þá verður Reykjavík meira svona spillingar úrkynjunar staður til dæmis í ljóði eftir Dag Sigurðarson þar talar hann um tvö Ísland það eru tvö Ísland annað Ísland föðurland mitt hitt versti óvinur þess eins konar and Ísland öllum hafís verri taugahrollurinn í Austurstræti eftir hádegið. Og smátt og smátt að þá snýst dæmi við að frá því aldamótin 1900 þegar að Reykjavík var ekki þess virði að vera yrkisefni að þá verður Reykjavík yrkisefnið með stóru Y9 þannig að straumurinn hann verður svo stríður að það myndast í raun og veru núna á síðustu árum og þá hefur myndast eins konar andóf við því mega trendi og framkoma rithöfundar eins og Gyrðir Elíásson og Jón Kalman sem að gera þorpið aftur að sögusviði. Reykjavík dásamleg borg. Í vissum skilningi stendur hún fyllilega jafnfætis heimsborgunum sem kalla sig Nombril du l'Univers og annars slíkt. En hún að einu leyti frábrugðin London, París og Róm. Hún á sér enga sögu. Hún varð skyndilega til úr ekki neinu og að því virðist á nokkurs tilgangs, hvorki góðs né ills, hvað sem það á að þýða. Og við sem hittumst hér á svona glannalegum morgni erum börn þessara borgar raunar stjúpsinir og tökubörn en það skiptir ekki miklu máli því Reykjavík öllum góð hvernig svo sem þeir eru til komnir hún hefur að vísa ekki gefið okkur neitt sem auga sér eða hönd á festir en hún hefur gert okkur að mönnum drykkfelldum og peningalausum mönnum með ofurlítið brot af samvisku heimsins í hjörtunum. Hún veitt okkur þegnrétt í mannheimum
Hún kom okkur að minnsta kosti í sálrænt samband við hinn stríðandi líð veraldarinnar og við stóðum ævinlega réttu megin í þeirri baráttu þótt það væri kannski ekki á margra vitorði. Okkur dreymdi jafnvel þann stóra draum að fara sjálfir í þá styrjöld og fórna lífinu til lofs og dýrðar því sem góðir menn nefna sannleika og réttlæti. Auðvitað fórum við hvergi, en það var ekki okkur að kenna. Við vorum svo fátækir, við áttum ekki fyrir fargjaldinu til aftöku staðarins. Þannig Reykjavík og á þennan hátt skapar hún sína guði og sína menn.